Муьлхха а долуш долу хӀума дӀа сен тӀера долу, Деле верзар? Вай хьалхе хьан дагаяйтича, Адам-пайхамар, Делан салам хилла цунна, ялсамани чуьра араваьхна олу-кх вай. Ялсамани чуьра лаьтта букъа тӀе вахьа аьлла цуьнга Дала. Къуръан чохь Дала ялсамани чуьра лаьтта букъа тӀе вахьа элира ша боху цуьнга. Аравала окху чуьра ца аьлла Дала Адам-пайхамаре, Делан салам. Гена дала кхузара, арадала кхузара аьлла, эккхийнарг иблис ду. Ткъа Адам-пайхамар, Делан салам хилла цунна, цо къа дина моьттуш цхьаболу нах бу-кх, цо ма кхалла аьлла болуш болу стом кхаьллина, тӀаккха иза ялсамани чуьра ара а ваьккхина бохуша, цуьнгара цхьа нарушение яьлла, цхьа преступление яьлла, тӀаккха и вахьа йина моьттуш Ӏаш бу. ХӀан-хӀа, иштта дац и. Цхьа а цхьа пайхамар, 124 эзар пайхамарш бахкийтина Дала, царна юкъахь элчанаш а болуш. Цхьа а цхьа пайхамар къа дина а вац, къа дан дагадеана а вац. Ийманаш лардина церан Дала. Адам-пайхамар, Делан салам хилла цунна, кхолла волу ша аьлча Дала, Къуръан чохь, Суратул Бакъарат чохь хьадуьйцу-кх, малайкашка элира ша, лаьтта букъа тӀехь халифат ван волуш ву ша аьлла. Халифат. Халифат дарж ду иза. ЧӀагӀо ю и диканца хьуна, оцу Адам-пайхамарна Дала йина йолу. Къуръан чохь ваӀди, ваӀид олу, шиъ йогӀу чӀагӀо. ВаӀд бохуш дерг диканца йина вознаграждение луш, повышение вогӀуьйтуш, тӀаккха чӀагӀош, диканца бекхам луш, оцунах ваӀд олу. Дала йина йолу чӀагӀонах. Ша жоьжахате лур ма ю хьуна, ша Ӏазабаца лоцур ма ву хьо. Ша хьалоцур ма ву хьо бохуш, хьуна кхерам тосуш йина йолуш йолу чӀагӀонах ваӀид олу цунах. Окхунах ваӀд олу, оцунах ваӀид олу. Халифат вина ша вогӀуьйтур ву хьо аьллачунах ваӀд олуш ю, диканца йина чӀагӀо ю иза. Диканца йина йолуш йолу чӀагӀо цхьа вон болх баьллачун тӀаккха кхочушъеш яц, дика болх баьллачун бен кхочушъеш яц иза. Диканехь сов воккхуш волчун бен луш яц ваӀд. Цундела и Адам-пайхамар кхолла а кхоллале, цунна гилза гула а яйтале, цунна чу са а кхоллале, Дала малайкашка лаьтта букъа тӀехь халифат ван волу ша, Адам ван волу ша, ала аьлла, чекхдаьлла Къуръан чохь хьадогӀу иза. Цигахь малайкаш элира олу-кх, хӀунда кхуллу лаьтта букъа тӀехь цӀиш Ӏенор болуш болу нах, хӀунда кхуллу бохамаш бийр болуш берш, хӀунда кхуллу, тхо ма ду хьуна бӀаьрганегӀар тӀетухучу барамехь Ӏеса а ца хуьлуш, хьан амрун муьтӀахь а долуш, сийлахь малайкаш ахь дан а дина, хьан малайкаш ма ду тхо? ХӀунда кхуллу аьлча, шуна чул дика хаьа шена аьлла, цул тӀаьхьа Адам-пайхамар гилзина. ТӀаккха цунна чу са а далийна. И Адам-пайхамар, Делан салам хийла цунна, ша кхоьллина ваьлча, цунна чу кхоьллина долуш долу са, цунна хье чохь 100 шарахь го тесира бохура оцу сино, дегӀа чу вахьа чу ца доьдуш. Оцу сине элира Дала оцу Адам-пайхамарна чу доьдучу хенахь, муьтӀахь хилий чу гӀо аьлла. Ца леара цунна цига чу даха. Хьо муьтӀахь хилла ца доьдахь, хьо чу ца дахча дар дац, шен кхел сецна яьлла Адам-пайхамар дивина гӀатто везаш аьлла, Дала амру а дина, дӀа чу дахара бохура и са. Чу даха ца тигаш, коьрта чохь, хье чохь 100 шарахь хьийзира бохура иза. Цундела валар цундела ца дезаш ду боху вайна, и са чу иштта хала дахана дера, арадалар хала ду, цундела ду боху цунна. Адамашна валар цундела ца деза боху. И Адам-пайхамар, Делан салам хийла цунна, Дала шен диканца йина хилла йолуш йолу чӀагӀонна кхелаца вахьа воьссина ву лаьтта букъа тӀе. Ӏазабанна хьакъ хилларг иза иблис ду, наказать деш дерг иблис ду. И шиъ вахьа доьссина. Адам-пайхамаро хӀун аьлла, иблисо хӀун аьлла, хьовса вай. Адам-пайхамаро хӀун олу? Роббана, хӀай сан Дела, заламна, оха зулам ди-кх, анфусана, тхайн догӀмашна, къа дина ша воццушехь, Дала ша дагатесира боху ша цунна, Къуръан чохь ша дагатесира цунна и дешнаш боху Дала. Ша алийтира цуьнга иза. Зулам ди оха тхайн догӀмашна, ва ин лам тагӀфир лана ва тархьамна, ахь тхуна геч ца дахь, къинхетам ца бахь, ланакунанна минал хасирин, дакъазделлачарех хир ма ду-кх тхо, бакъволу геч дехьа тхуна бохуш, Адам-пайхамаро и аьлла, цунна лерамца вахьа таӀе, сужуд де, вахьа таӀар поклон хила, сужуд, корта вахар сужуд дац цунах лууш дерг, вахьа таӀе, цунна лерам бе аьлла Дала амру дечу малайкашка, иблис доцучо массара а лерам бина. Иблисо аьлларг хӀун ду? Ша дика ду аьлла цо. Ши агӀо бен ца нисло-кх вай хӀинца. Оцу Далла гергара Дала шен чӀагӀо гучуйоккхучу хенахь, Адам-пайхамар кхоьллина, и иблис Адам-пайхамарца девне а даьлла, Адам-пайхамар ялсамани чуьра вахьа а воссош, иблис эккхийна вахьа а доссош, цу заман чохь ши дош ду-кх вайна хьахезнарг. Адам-пайхамаро аьлларг: «Везан Дела, зулам ди-кх ша шен дегӀан, ша дина а воццушехь. Гечдехьа шена, ахь геч ца дахь, вала меттиг яц-кх шен. И цо аьлла, шен дегӀ бехке хеташ. Ша дикох ду, ша дикох ду, ша дикох ду цо баьхна. Вайгахьа тӀаккха ши агӀо хуьлу: декъала хилари, дакъазвалари. Декъала хилар мичахь лацало вайга? Нагахь санна хьо Деле гечдар доьхуш валахь, хьо хьайн дегӀ бехке хеташ валахь, хьо хьайца дегӀаца куралла йоцуш валахь, хьо хьайн дегӀаца хьагӀ йоцуш валахь, хӀунда аьлча оцу иблисе и дош алийтина дерг ши бахьана дара боху. Цхьа бахьана хӀун дара, оцу и Адам-пайхамар ца везавелира цунна боху. ХьагӀ лецира цо цунца, сужуд де аьлча шега Дала. ШолгӀа куралла йира цо боху. Оцу хьагӀно куралла яйтира цунна боху. Дуьнен чу эггара хьалха гучудаьлла долуш долу даккхий къиношха къа хьагӀий я кураллий ю аьлла. Цул тӀаьхьа и хьагӀий куралла бахьана долуш а оцу Къабило ХӀабил вийна-кх, оцу Адам-пайхамар бераш цхьаммо важа вийна-кх хьагӀий куралла бахьана долуш. ХьагӀий куралла гуччахь юй? Яц, мичахь ю? Къайлахь ю. Стаг вер гуччахь дуй, стаг вер гуччахь ду. ТӀаккха гуччахь долу къинош, къайлахь долу къинош олу-кх вай. ТӀаккха къайлахь долуш долу къинош, гуччахь долу къинош дойтуш ца хилла хьоьга тӀаккха? Хуьлу. Къайлахь йолуш йолу цамгарах хьо мукъа ца волахь, хьо гуччахь эш ца воккху цара? Оцу къайлахь долуш долчу къинош воккху. Къабил дакъазваккхар санна.